Mbele so lo baa gigi na lango 18 ti juin 1964 na ngoi ti dépendance, da ti angia ti andara ti Barthélemy Boganda so kusala ti lo ayeke ti sara sabango ti maingo ti aye ti andara ti Beafrika nga ayeke ti tanda akungba ti aye ti andara na kodro so na lege titene awabeafrika kue alingbi ti ga ti baa akungba so na ndö ti dunia mobimba. Ayeke tongaso si kodro ti Beafrika na ala ti bendo ti gigi amu akongoi so ti sara kota lango ti matanga ti dunia mobimba so abaa tënë ti aye ti andara na laposo so. Matanga ni atambula na gbele ti gbia ti kodro professeur Faustin Archange Touadéra. Na tere ti lo akota zo ti kodro ti Beafrika nga na ti kodro wande so kue ayeda ti ko kapa na ya ti kota lango so. Amama atene osio abaa gigi na ngoi ti kota lango so. Mbrimbri kozo ni kue ayeke lo so lo yeke wayenda ti aye ti andara so lo mu nzoni gango na ala so kue ako kapa na ya ti lango so. Alembe use so aga na kodro ti Beafrika, kozo ni kue lo ti kodro ti gbakodro ti Chine Paka Li Kenfeng nga na lembe ti kodro ti munzu poto Éric Fouché, ala kue amu akongoi so ti fa mungo maboko ti ala na kodro ti Beafrika na lege ti aye ti andara. Nga ala fa so ndo ti aye ti andara so ayeke ndo so si alingbi ti bata ni nzoni nga asara sabango ti nzoni aye ti kodro ti Beafrika. Gbenyogbia so abaa tënë ti angia ti andara lo fa so aye ti andara so na kodro ayeke tongana victime nga na zo so alingbi ti bata ye ndali ti aye ti andara so, ndali ni ayeke ti bata ye nga ayeke ti sara sabango ti maingo ti aye ti andara ti kodro ti Beafrika. Kota lango so a iri ni atene ayeke Journée internationale des musées so dunia mobimba kue ayeke sara ni laso. Ni laa si be ti e ayeke na ngia so si Nzapa asara si azo ti Franzi na azo ti Chine ayeda amu maboko na gi tene ala kue e bungbi ti ota ti organiser ni si e sara ni si laso so abaa gigi. Musée ayeke mbeni ndo so mo gue daa mo yeke hinga histoire ti akotara ti mo. Mo yeke hinga ye so ayeke fa atene akode, a-éducation so atara ti e afa na e ando si tene mo zo mo ye ti girisa, mo bi lê daa mo hinga, mo dabe ti mo na ni. Tongaso nga laso a iri atene ayeke musée Barthélemy Boganda so. Laso so azo so aga ahinga atene baa ando lo lango ge, baa ando lo yeke prêtre, baa ando lo yeke homme politique, baa ando lo yeke kota babâ ti kodro. Donc ala hinga agba ti e na ndö ti lo jusqu'à lango ti kuâ ti lo na ambeni aye so fade e kue hinga fade ape. E sara démarche ni so mbi ga mbi ma atene asara démarche ni ando. Mais condition atene akiri na ya kungba ti e atene il faut que e duti na musée. Il faut e duti na ndo tene aza kungba ni daa. Parce que kâ ala bata ni na ya ti nzoni ndo. Me tene aga ge si abata ni na nzoni ndo pepe, ayeke sara nzoni pepe. Ni laa si ala hunda na e tene e duti na musée. Tene musée ni ayeke propre, aleke awe si aye so ayeke na akungba ti e ayeke na gigi so e hunda ni akiri ni na e. Ade aleke musée ni ape. Musée ni ayeke leke na ya ti lango so. Donc ni laa laso si Chine na France aga a aider titene e sara matanga so. Na ya ti discours so e kue e tene ala mu engagement atene ani yeke aider titene e leke musée ni. Donc kpa na ya ti lango so ande wala nze oko nze use e yeke sara ande atravaux ti musée. Mais déjà UNESCO atokua déjà ambeni a-expert awe so aga ayeke zi ya ti acaisse propre so ge so ti baa akungba so ayeke na ya ni so. Wala kungba ni angba nzoni wala angba nzoni pepe, ala yeke gi ati-mo ti hinga. Tene aleke kungba ni kue awe, ala baa que kungba ni ayeke nzoni awe, aleke musée ni awe, fade e zi akungba ni na gigi ti ala, e iri atene exposition.